No quiero, amor, agárrala. Dale, mamá. Decía algo. Saludos, Estoy Gerardo, tomando dale. video. ¿Y por qué una Mira que estoy quedando ciego. No, decirme algo, cuando voy a grabar a tu mamá. Espera. ¿Qué pasa? Espérate. Vení, Gerardo. El video ese. ¿No va a querer café? Sí. Ay, Margarita. Y el padre se me fue. Hola, Ney. Hola. Vaya puro. Le gustaba, no hay que grabar. ¿Está filmando o está tomando fotos? Estoy filmando. Ah, te me hubiera dicho para arrancar en una posición bien escandalosa. Pero sin la vuelta de basura. Muy tarde. Ah.